Eliseo Spiga, un'ispiga bella, ingranida, prena de ranu, de cuddu ranu bellu a fagher pane. Deo l'apo connotu dae la rivolta contro la colonizzazione a Sardità con l'utopia e ispero chi Frantziscu Casula, chi de seguru l'at connotu e podet documentare meda mezus de a mie, li dedichet unu liberu de sa collana chi est publichende Alfa Editrice, no? De sos personaggios istoricos e dignos veramente de Colamus totu cantos a s'istoria, fintzas si nois drommimus. Omines de gabbale. Omines de gabbale, ecco. E deo cando Eliseo nos at lassadu, ma deo naro chi no est beru chi nos at lassadu Eliseo, Eliseo nos est acumpanzende. Donzi modu, cantu fit tres meses como, insomma, cando apo ischidu sa cosa, m'est bennida essi de l'iscriere pagos versos e lu cussidero comente unu veru mastru. Eliseo che bentu e che profeta, as suidu fruscu chi no asseliat mai, donadu as fortza a is sardos natzione, po chi in su mundu tengant vida noa. Prus de una de istima as fatu proa, t'eus a portai sèmpiri in remoni, ca friscu e forti sighis a sulai in coru e menti de genti dereta. Bai cun Deus, nàscidu in bonora, e ti luxat eterna luxi sua in sa paxi e non ti tochit mali. Nosu cun tui si poneus ancora, ca teneus de fai s'istrada tua. Sardu balenti, omini 'e gabbali. Federico.